Kalahngan, mwohn ei pahn patohwan doula ong nan tungoal pwukoa koasoandi en wia sapwellimamwail date de program en sapwellimatail program koasoandi pwukat, oaralap me kitail pahn ketieng loale. I men tiengki tohn sakaradahn pekmahk me weliandi kihdo ko, pwehki duwen lukodo me sansal, sapwellimatail koasoandi, de kuloak me koasoandi kitail en kak ketieng nan program mwotomwot wet, me pahn tepda kuloak 1. Oh pwehki ansou de kahrepe kan me pil sansal, me wia kahrepen sapwellimatail program en kak ketila mwowe de doula mwowe, I patohwan weliandi kihdo ko wiahki aht patohwan. Mwohn ei pahn pil patohwan sakasakar pwe I en kak pil patohwan warohng nan pwukoa koasoandi wet, a mwowe I en pil kak tiengki ei tungoal sakaradahn kaping, lingan oh wahu pahn kupwuren Koht Samatail, pwehki duwen kupwuramwahu, kupwur rosoulap, mehlel kupwuren esingek en mour me pein ih ketin kupwurehdi ehu kahlap, de emenemen kitail souleng, sapwellime me ketipenehr patohwan ansou kiset pwehki rahn ehu me katohrohrlahr koasoandier ong Pohnpei unsek, de pil sampah unsek. Pwe I en pil kak patohwan doula, pwehki pei wet nin duwen atail ketin ipwidiong loale, tikida loale, keirda loale, oh pil pahn momourki mehlel tiahk en pei wet. Ei tungoal sakaradahn wahu mehlel pahn kupwuren Nahnapas, soumas akan me sansal, pelien dal akan koaros, patohwan pwekada ei tungoal wahu tohrohr ong mehlel director en mwomwen me tawi program ehu me koasoia me de mahsen de pahn sansal rahnwet. Pil patohwan wauneki soulik de irail oko me pil patohsang kesel pwe pil kak iang patehng sapwellimatail kupwur program mwotomwot en rahnwet. Oh patohwan wauneki kesempwal wet rahnwet. E sansalehr nan sapwellimatail program de oaralap en rahnwet nin duwen atail ketipenehr mwahngiher, me sansalehr nan luhk kan me wiawi. E ketihtihkihda mahsanih World No Tobacco Day. World No Tobacco Day. Met e wiahier koasoandi ehu me sansalehr me pahn kin wiawi nan pahr koaros ni oaralap pwe I en kak patohwan doula. E sansal me rahn koaros, nan pahr koaros, nan sounpwongen Mei 31, rahnwet e katohrohrla koasoandier oh pil patohier nan sapwellimatail calendar kan pwe en kak wia rahn ehu me kitail tohn wehi, tohn pwihn, de mehlel sampah unsek, mehlel Pohnpei wet rahnwet, kitail en kak katohrehla oh wiahki sapwellimatail alehdi tungoal rahn en ketemen mehlel ong me pidahda doadoahngki tobacco. E sansal me ni oaralap kahrepe wet rahnwet e katohrohrla en kak wia rahn ehu me irail akan de kitail akan me pwukoahki pelien roson mwahu, de mehlel pali siluh en sapwellimatail ieias en mour wet nin duwen atail kin ketipene mahmahsanihpene oh kitail koaros kin arawahnlahr de mwahngiher me rahnwet e kak wia pil ehu rahn katohrohr ong kitail nin duwen atail pahn patohwan pouse de kasalehda kahrepe kan mehlel tepda doadoahngki tobacco oh anderemour me pahn kak sansal nin duwen kepinsalehd, me pahn sansal ni cancer en pali kei me kak pidada lung cancer de mouth cancer, oh I patohwan kamehlele me ketido unsek rahnwet ketin mwahngih. Oh rahnwet ngehi sohte pahn patohwan sapwungala ni oaralap. E pil sansal me World No Tobacco Day, ngehi sohte pahn patohwan sapwungala nan pahr 1987, iei rahn, iei pahr me World Health Organization patohwan katohrehla rahnwet pekipekdahr oh authorize-lahr pwe en kak wia rahn tohrohr ehu nin duwen atail ketipene rahnwet kitail en kak kataman. Eri ni soangen mwomwohte, dahme koasoandi, soangen irair kei kin wiawi de ire kesempwal kei nin duwen kitail rahnwet kitail en kak ketuwei, kalohkihwei de pil mahmahsanihpene rahnwet oh koaros pahn kak en ketin mwahngih nin duwen dahme pil sansal. Iei mehn kadehde ehu me pahn patoh nanleng de online, wasa kan koaros me patohwan media, pwe en kak wia pil men kaweid ong tohn Pohnpei wet, de pil sampah unsek me konehng. Eri nan sapwellimatail agenda koasoandi, kitail en kak ketila mwowe, doula mwowe, ni onopek mwahu, meleilei, salamwahu. Ahi pahn patohwan welian kitail koaros, oh ketin luke, se patohwan luke Deacon Reli Anthon, sohte patohwan lengileng, ma komw kak ketida oh sakarkihda, kohkihda nan. Aio, mwohn ei pahn pahn oh peki sapwellimen Koht kalahngan en sohte kitail nan doadoahk en rahn. Wahnpoaron kan, kumwail patohwan loulou, tohntohn patohwan kumwail loulou. Ei pahn patohwan kapakap. Koht en kak ketin sohte kitail nan doadoahk en rahn. Kitail patohwan kapakap. Maing Koht Samat, me manaman oh soutuk. Komwi me kin ketin apwapwalih kakaun, koasoakoasoane audepen rahn akan. Maing Samat, e sansalohng kiht mehlel me nan sapwellimomwi koasoandi kan, nan mahsen kan, mie inou me se kin wiahiong komwi pwe sen kak kaweiada, pwe sen kak kadah kupwuromwi ni duwen sapwellimomwi koasoandi kan. Rahnwet e wia ehu rahn me komw pein koasoanehdi katohrehsang nan rahn akan, pwe kiht aramas sapwellimomwi souleng kan mehlel kiht mehn Pohnpei en patohwan kupwuromwi pwehn pwurehng madamadau oh pwurehng kaskasawih at tungoal mour ni at kin wia doadoahngki sapwellimomwi kapikipik kan, ma konehng de soh. Rahnwet se pahn patohwan inou pahn kupwuromwi me se pahn song en pwilikihdi, kasikala at tungoal doadoahngki sikasedek pahn. Maing Samat, sohte kiht mehkot ma se sohte pahn pwelingki mwaromwi doadoahk. Se pahn ininou rahnwet oh sohte kak pweida mwahu ma komw sohte pahn. Kahrehda kile Koht, ansou kiset nan tohn kaidehn, I weliandi kiht kopwon soh, ahpw mehlel kiht kan koaros me kin doadoahngki pahn nan wehi soh, sapwellimomwi wehi Pohnpei. Komwi en ketin sohte kiht pwe sen kak kapwaiada inou en rahnwet, oh sen kak ahneki ansou mwahu en madamadau de kupwukupwure dipwisou wet me e kak kakairada at soh. Eri, Maing Samat, komw ketin sohte kiht oh kadar sapwellimomwi Ngehn Sarawi pwehn kak patoh rehn emenemen kiht oh kamkamaraini kiht, apwapwalih kiht, kaukaweid kiht, koasoakoasoane at tungoal mour ni at pahn momour de ieias pahn kupwure, pwe sen kak kapwaiada doadoahk kan oh sen kak apwapwalih war wet me pein komwi kapikipikiohng kiht aramas, pwehn kak wia war ehu me pahn papah komwi ansou koaros, kaskasale sapwellimomwi limpoak ong kiht aramas akan de irail kan koaros me kin anahne sapwellimomwi sawas. Maing, sohte kiht mehkot, komw ketin sohte kiht nan doadoahk wet rahnwet, pwe sen ahneki nsenamwahu oh kupwur. Ni mwaren at Kaun Sises Kristus, at Kaun Lapalap. Amen. Kalahngan kupwuromwi. Ansou kiset nan sapwellimatail program, I pahn ketin karonge mahsen de patoh, kitail kin patohwan mwahu welcome to Mark, oh mahsen en Pohnpei, ih mahsen en koasoang, de sakaradahn koasoang, oh I pahn patohwan weliandi ketiket, oh pil lukehiong Mister Kalahngan en komwi, Soumadau, Presidensi. I pahn patohwan iang patohwan sakaradahn kaping kan me sansal ehu pahn kupwur. Oh pil men iang patohwan sakaradahn kaping wahu me sansal ehu. Mwein pwehki patohwan madamadau me ire pwukat pwehki ah pil mie wasahn kilelehdi, kitail kak pil rahnwet mwein pil pahn sansal ni wasahn kasdo kan, internet, de pil nan radio, de pil wasa kan me kitail pil pahn kak ketikihong. Eri I en pil kak patohwan kahrehda wahu kaping ong kahlekapan Pohnpei, pwehki Pohnpei. Ahpw pwehki kitail me ketiket nan tehnpas wet, I pil men wia sakaradahn wahu kaping pahn kupwuren Nahnapas. Wahu ki mehlel pwuhken sapwung. I pil men wauneki soumas akan me iang patohwan kitail mwurin souwas en rahnwet. I pil men wauneki acting meninkeder lapalap en wehin Madolenihmw me pil iang patohwan kitail. Oh pil wauneki chief en NCP, national government, me pil iang patohwan kitail sounpwong, Mister Exmouth. I pahn patohwan patohwan luhk en sapwung, meninkeder lapalap, oh irail kan me wia tohn board en Pohnpei Tobacco Free Coalition, oh lukehiong kupwur koaros nan doadoahk en rahnwet, de kapokon en rahnwet. Ni oaralap, pwihn wet pil kin iang sewesewese tohn wehin Pohnpei en kak, wen kak koaros katikala doadoahk kis. I men patohwan pekihda ekis ansou kumwail en ketin kupwure pwe I en kak patohwan sakarkihda kahrepe me Pohnpei Tobacco Coalition lukehki lapalap en wehi Kitika. En kak ekis sansal pwe e kohkohdohng kiht mehn Madolenihmw, kitail kin kupwure Madolenihmw me moangomang Pohnpei, a rahnwet Kiti sahpw lukluke pwe kasang. Eri iet kahrepe, sounpar 10, de 11 samwalahro, soulikin semwen mehn Aio, Herbert Meeker. Ih me lukehiong Pohnpei Tobacco Coalition, oh irail kan me kin apwahpwalih, nannantihong en kak katikala aramas en doadoahk kis ka. Kalohkihda nan Pohnpei me nan kousapw en pein powe, wasa kan me pahn kapokonpene nan nahs akan koaros me patopato nan kousapw en pein powe, irail pahn patohwan kalikala, kalikedi aramas en tungoal sika ni ansou me re pahn patopato pahn kupwuren soukiser nan kousapw en pein powe, de pil kupwuren soukiser. Nan Pohnpei kousapw riau me mie, me kalohkihda de sakarkihda nan ansou ko kahrepe wet. Eri iei ehu kousapw, kousapw en pein powe. Ehu kousapw, kousapw en Madolenihmw, kousapw Meires nan wasahkis nan pihs en wehin Madolenihmw. Eri kahrepe wet me Tobacco Coalition men pwurehng sakarkihda wen soulik oh luwet, oh pil lapalap en wehi Kiti kan ma ia iren kupwuren wehi ong ire wet. Apwalipe wiewiawi nan kousapw akan, de nan wehi, de nan kapokon kan. Pwehki ih doadoahk wet me tapiada, poahsoanehda kitail en kak kamanahla aramas en dehr doadoahk kis ka nan wasahn kapokon kan nan Pohnpei. Lel duwehte nan nahs akan, wasa kan me government kan tungoalenki manaman en apwahpwalih, wasa kan me wehi pokon pahn kin doadoahngki nan sidohsa kan, taksi kan, pohn soh. Eri Pohnpei Tobacco Coalition men pwurehng kalelehiong kupwuren tohn wehin Kiti, mehlel tohn kousapw, ia apwalipen ire wet ah wia doadoahk nan kousapw, nan wehi, mwurin sounparehr 10, de 11 sang rahn. Patohwan kamehlele me kitail me tohto iang patohwan rahn nin duwen soulik ah kalohkihda. Eri ire wet me Tobacco Coalition men pwurehng sakarkihda lapalap en wehin Kiti. Eri rahnwet iet irail ko me se patohwan mwail kalelapada oh song sakarkihda pwe kitail en kak katipada oh ehukipene doadoahk. Se patohwan sakarkihda wasa sound. Nahnawantiti, Nahnapas, Nahnlikilapalap, iet Soulikin Semwei, Duwalen Semwei, Nahnihdinkiti. Se pil patohwan peki rehn weliepatail kan nan legislature ren pil iang patohwan. Se pil patohwan peki luhken mala, speaker, oh sounkopwung, irail en pil iang patohwan. Oh weliepen mwomwohdiso en Catholic, iei ih me sansal, ih Kenandohn, oh mwomwohdiso en Cross nan wehin Kiti, mwomwohdiso duwau, a iei wahnpoaron Washington, apwahpwalih mwomwohdiso duwau. Eri ih ni oaralap me alehda kupwurpwurowet me irail tohn Pohnpei Tobacco Free Coalition lukehki lapalapen wehin Kiti, pwehki kitail en kak rong term soangen ire pwukat me apwalih wiewiawi, a en kak sansal. Dahme lengileng kat pwukoahki nan wehin Kiti, ih me se men patohwan peki kakehlaka en kak wia. E sansal me Rosa apwahpwalih kousapw 10 samwa, cancer, nan wehin Kiti. E pil sansal me iei Nahnapas Kiti me kin welwel iang iso, ikatdi kan koaros nan wehin Kiti. E pil sansal me daud, ni ansou me mweisang pahn ket, iso pahn ket, mwoalehdi ni sahpw, wasa kis nan wehin Kiti, a iei daud me kin wia doadoahk. A Nahnawankiti, e kompoake pwehki e kitail, sohte kak iang patehng kitail. A kupwuramwail wehwehki me kupwuren mweisang soukisen ni ansou me pahn kin sansalohng wehi, a uhdahn pahn kin sansal sang rehn. Eri a, ih me kitail kak dipene pwehki kitail en kak wadek koaros, tehkpene ia kupwuren wehi ong ire wet, ni duwen soutik a kalohkidahr sounpar 10 samwa samwa. Eri a ih me I pahn patohwan weliandi luhpen sokon, nan Inkadar Lapalap, oh irail kan me wia tohn Tobacco Coalition, se kin pwoudki pein ngehi pwehki lamalam en kak doudou luke lapalap kan. Ahpw pwehki apwalipen aramas, a ih me se patohwan song wadek kupwuramwail en kak sansal. Eri I pahn patohwan weliandi irail ko oh lukehiong kitail koaros. Kalahngan en kupwur koaros me iang ketido, oh kalahngan en amwail ketikihdi kupwuramwail kan, oh iang patehng kupwuramwail kan. Eri. Kalahngan komwi, Nahko. Pwehki ansou a pil ni soangen mwomwohdiso I pahn pil patohwan weliandi ketiket oh pil lukehiong director en palien kempahn pwuhk en mwahu ong nan mahsen en kaweid en rahn. Kalahngan komwi, MC. I pahn tiengki ei tungoal kaping oh wahu ong kupwuren Samatail Koht, me wiawi rahn wet. Wauneki mehlel Nahnapas, Nahnapas Epeiluhk, Deacon Anthon, wahnpoaron Washington, wauneki acting Meninkadar Lapalap, wauneki soumas akan, palien palakan, wauneki director en Treasury Administration, patohwan kitail program en nan palien roson mwahu kan, patohwan kitail palien paker, palien kan koaros, wauneki soutik oh ahd kan me patohsang palien national government, kitail koaros me wiahki ehu rahn lapalap, palien mwomwohdiso, government oh tiahk koaros me wiahki ehu, soutik en semwei koaros. Pahieu, I pahn tepkihda ei tungoal kaping, kaping kalahngan pwehki luhk ahpw kak pakadarong ie pwe I kak patohdo, ni ei patohwan tungoal en kihdi luhk wet, sohte tungoal en pwuhk peikasal pwehki I tungoal en ki experience nan pahn. I iang wia emen soun tungoal dipaker, nan soun I patohwan luhk. iang tungoalehda sika nan mwohno, oh pwilikihdi doadoahk nan 1948. Kahrehda I iang patohwan litopwki, I iang patohwan luhs, I iang pil patohwan koahiek kapwaiada wai pwehki tungoal sang. Ahi me kahrehda rahnwet, I inenen kapingohng pali koaros, sangete soulikin samwa I leledo pali kan me nannantihong, lel coalition, nannantihong pali wet en kak pweida rehtail. E pahn wia inenen doadoahk laud oh kitail koaros kohn wana ah pahn doadoahk wet nan palien roson mwahu. I kamehlele me pali kan koaros ah patohng, ih me kahrehda pweida kan mie rehtail rahnwet. I pahn ekis patohla mwuri pwe kitail en kak rong kataman kitail patohwan, sin mehn kalitopw. Pak. Nan poadopoad e koasoanehdi me pahr 500 samwa, tipaker pwarada nan sampah wet. Dahme irail diar, ada 800 kaidehn 500. Re pil diar me mwosongen nan arail sansarepseli wasa kan, mehn Mexico me doadoahk mwoatweli soh. Pahr 500 mwohn Krais ah. Kahrehda kitail kak mwahngih de patohwan me e pahn wia doadoahk laud ehu ong sapwellimatail doadoahk. Pwe e pil sang me wia doadoahk laud ehu, laud ehu pahr ngeder, doadoahk pahn kauhdi doadoahk tipaker wiawi kohdo ahpw iei uwen wasa me kitail kak lel ie, wasa me kitail kak lel ie. Nan ansou nan mahwen keriau, kompani me kin keieu patohwan wiahda tipaker keieu laud, de tohto laud nan sampah. Irail patohwanohng nan mahwen keieu, nan sounpei kan arail tungoal edin mahwen, soun mahwen, tipaker sohte pweipwei. Pwehki re patohwan me ni ansou me re pahn pwurasang mahwen, re pahn wia, re pahn tengediong nan doadoahk tipaker oh irail me pahn katanga business. Why? Ahi me kumwail pahn ketin mwahngih, ih duwen mwomwen tipaker. Duwehte nan mahwen keriau, e iang wia isohn ehd me sounpei kan kin patohwan oh patohla nan mahwen. Sika. Ni ansou me sampah diarada apwalpal tipaker, ahpw ihmwo kompani o me pwurala wiahda Nabisco cookies, wiahda mwo Slitch. Soangen mwekid kei me sang ni arail doadoahk, mwuhr ekis sang sampah me irail solahr wia doadoahk en tipaker laud ahpw re wiahda cookies, chocolate bar, pilu, something. Ahi wasa me kesempwal kitail en mwahngih uwen kahpwal en tipaker. Kahpwal en tipaker pwehki roson mwahu me inenen kauwehla. Ni oaralap I pahn patohwan ong kitail me soahng kan me re diarasang nan tipaker de smoke. Soahng riau me uhdahn sansal pali, cancer oh soumwahu doarete. Nan cancer, e kak diarek nan tepin mwurin aramas, nan mwolmwol, mwekimwekid en nta, nan kupwuren aramas de kapehd, nan mwidilih, nan war me kin iang apwalih ire soumwahu en sika me mehn wai kin kahdaneki pancreas. Mwahngih sohte uhdahn eden war. Pwe kitail mehn Pohnpei ni atail kin kadingpeseng mahn akan, e sohte sansal pwehki mwurpwurok pahn angin sang edin mwohn, edin tuhwong. Kahrehda sohte uhdahn eden mehn Pohnpei, pwe tohtohki patohwanohng me dene Kaisar, kaidehn Kaisar. E wia war. Pil iangahki nan dewen kisin tungoal akan, nan dewen kainen pihl, oh iangahki pahsan. Cancer kak diarek pahsan wasa pwukat sang ni smoke. A soangen soumwahu teikan me kin pil lipwoar de wiahda stroke, maskun, paikin nan dewesen aramas de nan ewen aramas. Kahrehda soangen nta kan a kin sawapeseng, soumwahu en mohngiong, soumwahu en ngolngol, me pil rasehng nget de mwekake, katikala, lipwalipwiong duwen tungoalenki seri, de aramas ah kak ngehi, tungoalenkihda sapwellimankihda seri, oh pil kaluwetehla nanpwungen aramas akan, kahrehda mengeiong ni ansou me kalap akan de paliwar akan kak pwopwidi, a pahn kin tip pwunod me ulong nan tih nan pwunod. Ih soangen apw pwukat me sumwok kin kahrehiong. Eri kahrehda roson mwahu wiahki ehu ire kesempwal en nantihong katikala, de irehdi doadoahngki. Kitail koaros mwahngih me ni ansou me nan mahs, ni ansou me 727 jet en pipi, kin mie wasahn sumwok en area. Pahn kin pwurodo lel nan nempehn seri ko ia, de pahn mwohd, de pahn mwohd nan wasahn nohn sumwok de sumwok. Ansou kiso kin mie. Ih me kahrehda sounpihr kan ni arail patohwan kokonepene kin mie pohn wasahn aramas kin patohwanki arail tungoal doadoahk kan, kin mie duwen wasahn astro. Eri pwehki kamwekidpen sika, e solahr mweimwei nan sounpihr kan, uhwong sika, e dipaker, solahr mweimwei nan sounpihr kan irail en kak mweidada tungoal sika. Lel rahn. Pil nan imwen tungoal tohto de pil inapwihdi nan Amerika. Wehin Amerika me keieu tepin doula nantihong irehdi doadoahk. Ni ansou me irail irehdi wasa, a pwongkihda rehtail. Re uhd kompani kan uhd patohla oh netikihong kitail de netikihong mehn Asia kan. China, Japan, wasa kan. A ih wasa me I kahrepen ei patohwan sair wasa, wasa pwukat pwehn kak pwurehng katamankiong kitail uwen ileilehn nahna wet me kitail nannantihong power oh weirpeseng. Ahi men tungoalenki ansou mwahu kiset en kaping kalahngan, wia ei tungoal kaping kalahngan, ni ahi patohwan tungoalen pwukoa wet ong kumwail kan me kin nannantihong wahn kan koaros nan rahn akan en irehdi tungoal sika. Rahn, I kamehlele me oaralap rahnwet I sohte patohwan me I pahn kawehwe pwung, ahpw I nohn tengeteng en kesehdi de solahr doadoahk. Kaping. Ahi pahn pwurala koasoia duwen ngehi ni ahi patohwan kaweidihsang ie tungoal sika. Sohte, pak tohto I iang tungoalenkihda pwihn en aramas ieu inoukihda ehr doadoahk, ehr tungoal sika. Pak tohto nan ansou me I patopato nan ahi mour. Ansou koaros I patohwan wiahda koasoandi pwukat kin pwihn. Pwehki I inoukihong pwihn ieu, a I sohte inoukihong pwihn ieu me pahn. Oh duwehte pwihn ieu me kahrehda I pil tungoal sika tepda nan ahi tungoal pwihn. Ia mwomwen ahi patohwan kesehla de solahr doadoahngki, e inenen kesempwal pwe iei ehu ahl me I kamehlele me kak doadoahngki. Mehmen me kin doadoahngki dipaker de sumwok, mehlel sumwok, e anahne pein inoukihong ih, kaidehn ah pwoud, kaidehn ah company, de kaidehn ah, sohte lipilipil government, pein inoukihong pein ih me solahr pahn doadoahngki, oh sohte patohwanohng emen me inoukdahr me pahn kesehla. A ih me I patohwan doadoahngki. Pil kitail en tamataman me irail kan me kin doadoahngki sika, re kin tengala ie, mie masahr ieu me wai kan dahme ati. Masahr ieu patohwan me ni ansou me emen doadoahngkidahr, pahn sohte kak pweisang. A iet me kitail en tamataman ni ansou me kitail pahn inoukihda kitail en sehse. Sohte pak ehu mwurin mwo kitail pahn manokehla. Mendahte ma komw inoukihdier rahnwet me komw solahr pahn doadoahngki, komw pahn tamataman lao komw pahn nampwelki duwen doadoahngki. Pwehki uwen ah kin alehte ehu kalap de emen me kin doadoahngki, pasang mehlel oh solahr. Karasepe, pwihn me kin tungoale pwuo kapatahiong sika, sohte kak tungoale pwuo ma sika sohte pahn. Sohte kak. Re ma raparapahki seli ia wasa sika, pahn diaraki ia pwe patohwan. A ih inoukihdi mehlel en kesehla me I patohwan. Dehr patohwanohng emen de mahsanihong emen, a pein inoukihong. I kapinga kalahngan, kapinga Sapwei Per Mikael, iangahki ni ah wia senator, ah wiahda koasoandi ong nan kousoan. Pwe tanpeseng nan wasa koaros me kahrehda legislature doula men kamanahla me soangen wasa ko I sohte pahn wiawi. Ni ansou me I patohlong nan legislature, nan legislature keispa, ngehi me patohwan kapatahiong nan bus, nan taxi, nan pohnsou, pwe re patohwan, "Ahdo ma se pahn patohwan pohnsou, ia wasa se pahn tungoal sikaik?" Dah kumwail anahne patohwan prison, uhdahn patohwan sou, re pahn patohwan kumwail tungoal sikaik. Ih me wia doadoahk lel rahn. Ma mwahngih e sohte kainapwihdi tungoal sika nan nahs nan kosonned me patohwan doadoahk. Ahpw sohpwehdi kan mahso, katengeid me sohte pahn doadoahk wiawi nan sapwellimarail nahs kan nan Pohnpei. Mendahte sohte patohwan nan kosonnedo, koaros kin ngoangki leledo rahn kan. Nan pwutak pwunan iak maybe patohwan iang experience sapwellime pahn, sapwellime doadoahk, ansou kis samwalahn kaiang. A I kaping kalahngankihong irail kan koaros me nan nantihong doadoahk wet pwehn pweida. Pali kupwure pwehn kak patohwan kapsangkihda roson mwahu. Roson mwahu iei pahsanatail. Kitail en koaros mwahngih. Uhdahn uwen ah kesempwal e kak kauhdi government oh sansal mie nan COVID-19. Ni ansou me roson mwahu solahr kak apwal, government ihte kak. Kitail koaros kadehde. Eri dahkot roson mwahu? Emenemen kitail kak pein kawehwehiong pein kupwure, ia tungoal kawehwe. A mie patohwan wai ieu me I wadwiliala, me WHO patohwan kawehwe ni duwen roson mwahu. Ahi kan patohwan pwe kitail en kak mwahngih pahn ma kitail mwahngih wehwe. E patohwan, L, roson mwahu, is a state of complete mental, physical, social, spiritual well-being, not merely absence of disease. A patohwan, ahi patohwan tapin rongo, uhdahn rongo te I titikala, I tungoal loangen, I wehwe. A maing ko, ma kitail pahn meleilei io, tohk mwahu kawehwehn wai wet, ei, kahpwal kitail en mwahngih. Dahkot wadawad men pwuken koaros oh ahpw mihla, not merely absence of disease. A ih kawehwehpen roson mwahu me WHO. Sounpar meder ni ahi patopato nan roson mwahu sang nan pahr 1982 leledo rahnwet, I pil kin wie raparap ia kawehwehpen roson mwahu sapwellimatail mahsen. Eri ire ieu me I men ehukihong patopato rahnwet pwe pil pidada tungoal sika de doadoahk. Ahi tungoal kawehwe lepin patohwan. Roson mwahu wehwehki mwakelekel. Sohte lipilipil soangen dake en kahlap de aramas da pahn karonge kawehwe wet, a pahn kak patohwan. Me patohwan en kak wehwehki patohwan. Dahkot mwakelekel? Mwakelekel me kitail pahn ieiang kahlap akan. Mwakelekel dahme kitail pahn ketikihong nan dewesatail de nan awatail. Mwakelekel dahme kitail pahn likauih. Mwakelekel dahme kitail pahn kupwukupwure nan taputail, nan moangen aramas. Mwakelekel nan tehnpas akan, likin ihmw, wasahn kiseilaki, pohn oaroahr, nan wowo, pohn sehd. Ahi, me I men patohwan kaimwisekihla ahi tungoal ehukihong kitail rahnwet. Pwehki sika wia mehkot me sang, e sohte pahn kak en dolong oh iang kadarapwa roson mwahu kan. Karala ahi tungoal sang. Kalahngan kupwuramwail Director en palien kempa roson mwahu. Pwehki mahsen en kaweid, I patohwan kamehlele me nan aramas ketiket unsek en rahnwet. Pwehki atail patohwan mahsen en kaweid, I kamehlele me kitail koaros ketiketehr, koarokoarongehr, oh pahn pwukada mehkot sang nan mahseno pwehn kak kin wia kaweid pen sapwellimatail seiloak en mour wet mehlel ong palien roson mwahu. E sansal nan sapwellimatail program, kitail pahn ketikihongehr nan ansou kommoal, lepin ansou. E sansal me mie kaunopda pohn tepel mie. Oh nahnapas, se patohwan lukehiong nahnapas ketiket ni ansou mwahu. Kitail en ketki mehkot oh sakan. Oh I pahn pekihda ma kak, kitail sapahlih nan program mwurin minit 5. Kalahngan. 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 Me pahn sansal pali kan de program kan ong me pidada mehlel doadoahk en pwukat. Eri ansou mwahu kiset I pahn pil patohwan weliandi ketiket oh pil lukehiong Miss Adli me wia doadoahk councillor. Omw tungoal ansou. Kalahngan en tohnpadahk. Mwohn ei pahn patohwan pwoato nan ei tungoal sakarada mwotomwot, I pil pahn weliandi mehlel, weliandi pein ngehi oh kapingkihong mehlel Kauno Koht, pwehki sapwellime kalahngan oh limpoak ong kitail koaros, me kahrehiong atail pil kak pwoat nan tehnpas wet rahnwet pwe kitail en kak iang kawauwih de kataman World Tobacco Day. Ei tungoal wahu, sakaradahn wahu ong sohpeidi kan koaros me patohwan kupwureie pwehki I patohwan salo, pwe I en kak patohwan pwe en kak soandi nan ei tungoal. Pwehki patohda pahn kupwuren sohpeidi me I men karare. Eri, a ih met me I men wia. I en kak tiong kiht kan me pahn sakarada wet. Ei tungoal ahd iei Bernita Hadley, ei tungoal lengileng patohsang rehn Iso Naio me iei Johnny Hadley, iei ei tungoal lengileng iei Landon Kel Madolenihmw. Eri, pwe I en kak doula oh nan ei tungoal sakarada ong program en tobacco, ngehi me wia tobacco educator. Pwe I en kak sakarada wet, I patohwan kak nan doadoahk wet, oh I pil peki kupwur kan koaros en kak kupwureie, pwe I en kak sakarkihda dahme I patohwan nan program wet. Pwe I en kak tepda, tobacco patohwan, ieiang patohwan public health, behavior health, nan katamatama, me iei kiht kan me patohsang nan program kan, iei ei tungoal kaun iei Eileen Mauricio, me wia coordinator en behavior health. Oh mie program kei me iang patoh nan behavior health, iei I pil pahn weliandi irail kan oh pil kasalehda pwehki utuht pere me mie, me ke pil tungoalenki nan behavior health iei lehse me re kin ada iei Mercida Andrew, me wia coordinator, educator on mental health, the behavior health educator, oh pil Shelley, ia, Shelley Simon, me wia me wia coordinator ong opioid, wini kaino, lih kin account, doadoahngkihong irail kan me tungoalenki sapwellimanki cancer, a ih wini kat me kin sewese ong medek, weirek, me kin, me emen sapwellimanki de tungoalenki sang sika de cancer en sika de cancer en doadoahk de cancer en mwolmwol de pil soumwahu en sika. Pil mie ehu program me pil iang patoh nan behavioral health, me iei SOC, System of Care. Peinakapw wet iei Silverina Frederick. Oh pil kiht kei me pil iang, me pil mie soangen AA, me serepein duwanawan kan, ih me keieu reirei nan aht ohpis o iei Catherine Harry, me wia nait AA, oh pil mie mehkei, mwahnakapw kei, emen, e pil wia soang, sawas ong counseling, pil soang kei nan behavior health. Iei Serlin Owita. Oh mwahnakapw kei mwein re pil patohwan, pil patohwan, mwein mwahnakapw nan palio paho, ong palien behavior health, irail kin apwalih soumwahu, mental kan, oh peinakapw me sehd weitahta me Senorita Primo. Ih me iang palien SOC. Eri I patohwanda met pwehki pastor wet en kak iang mwahngih kiht kan me patohdo sang nan behavior health. Oh se ehuong pil palien cancer program, oh pil NCD, irail kan, oh REACH, irail kan wia arail tungoal sakarada kapehse oh pil data kan me emenemen kiht kin nannantihong sen kak ehu, collect, diarada pwe sen kak ehukihong Pohnpei soangen program kan me se katikatala. Dahme I men sakarkihda ong ni pwukat lap wet, I sohte pahn sair, ia, nohk data pwehki doadoahk wet I kapwaiong, I nannantihong pil soangen kape kolok. Dahme I men ehukihong pwukat wet, wiepen dahme program en tobacco pahn ehukihong Pohnpei de aramas kan me solahr kak kesehla sika de tobacco. Mwomwen kamwomwada ieu me I tungoalenki en ehukihong pwukat lap wet. Kamwomwada wet I men pwehki government, tohndoadoahk en government kan, ahi pahn, ni ahi patohwan ni arail kin iang tungoalen uh oh sika, oh e pil wia doadoahk laud ong irail ni arail pahn piksang. Eri kamwomwada wet, I kamwomwada ma e pahn wia mwomwen ehupene ieu ong Department en Health, tohndoadoahk en Health, oh tohndoadoahk en Department en Education, oh pil Department en Public Safety. Mwomwen kasukuhl ieu de ehupene ieu en kak wiawi nan department siluh wet pwehki ih department kat me pahn kak iang sewese program en tobacco ong ni ehuiong de soangen pehn doadoahngki dipwisou kat pwehki kosonned pil mie ong ni dahme Rom ketin mahsanih de patohwan, eri pwehki en kak doadoahk nan department siluh pwukat, a ih mwomwen kamwomwada me I soangen men ehuiong ketido wet ong nan palien doadoahk government. A pwehki ketido wet a pil, se pil iang iasada oh pil pahn peki kupwuren sohpeidi kan me lel Wehngkiti, pil pahn lelohng wehi teikan ren pil kak iang sewese dahme kasalada kan pwehki government o pil sohte kak kelehpwki. Eri a iei mwomwen kamwomwada me program en tobacco men ehuiong ketido wet, oh pil men peki ketido wet ni atail pil pahn de ketipeseng, a en kak wia mehn kaweid ong sohte lipilipil mehlel soumas, kaliendai, kumwail kan me mwahngiher dahme sansal rahnwet, a en kak pil, kumwail en kak ketin mahsanihong aramas akan de tohn kousoan pwehki en kak sawas ong kiht kan ni aht pil pahn patoh pahn kupwuramwail. Eri, kumwail ketin kupwureia pwehki ih mwomwen kamwomwada wet me I tungoalenki oh pil men ehukiong ketido wet. Eri wasa kan me sohte itar, a I pil men pekmahkki oh I pahn nantihong sang met pwe en kak mwahusang dahme mie ansou wet. A iei met, kalahngan en kupwuren koaros. Kalahngan en Miss Ashley pwehki kasalada. Director, kupwure, ni nan sapwellimatail program iei koasoandi wasahn ansou, ketieng mahmahsen. A mwo pwehki ah kapw me patohwan. Ah koi, pein kapw patohwanda, se sohte patohwan, mwo I kamehlele me mwomwohdiso pahn sohte mwahngih de patohwan ihs mwo. Eri ah tohto wie wadawad, sohte me patohwan, patohda de nda pwehn kak kasalehda. Ih lahpo mwo, ih lahpo. Kalahngan. Mwahu, mwahu, mwahu. Okay, kalahngan, Director, kalahngan. Eri pwehki iren kapehse kapw kan me pahn sansal, ma pahn sansal irail program kan, de pali kan, de paker. Ma me ketin kupwure, kitail en pil ketilong mwo, ketin karonge ire kapw, iren kapehse kapw kan me pahn sansal sang pelien Sino Inspection, iei Mrs. Hendrick, mehlel me pidada pelien Headland Dipaker, ong irail akan me patohwan ni sounpar 10 wet. Eri ansou kiset I pahn patohwan weliandi ketiket oh patohwan Mrs. Hendrick. Kalahngan en MC, Sounpadau. A pwehki ansou, I pahn patohwan sakaradahn wahu kan me kihong mwoahl, oh wauneki ih ko me wahu konehng ko. A mwowe, I pahn pekihda ketiket wet en ketin kupwureia pwe I en kak doadoahngki patoh me mengei, pwe en kak mengeiong ie, I en kak ehukihong kupwur akan dahme I pahn kapehse ansou kiset. Nan program me patohwan Sino Inspection, mie pali ieu nan aht ohpis me I pwukoahki me iei sainohr inspection. Oh dahme I pahn song en koapoaso ansou kiset, dahme kin wiawi nan sainohr inspection. Sainohr inspection e wia pali ieu me kin apwahpwalih irehdi netipahn sika de dipaker ong seri me patoh pahnangin sounpar 18. Eri dahme se kin wia nan program wet, se kin patohla ni sidohwa kan, oh patohwanlahng sidohwa kan sain ieu me wiawihda me nempehn kosonned wet pil patoh loale. Sain kan se kin patohla ni sidohwa kan oh kapehsehiong sidohwa kan mwomwen de kosonned me pidada netilahn sika de dipaker ong seri pahnangin sounpar 18. Eri ansou me se kapehsehier kosonned wet ong sidohwa kan, a se kin pwurodo oh uhd wehwehkiong ohpis en wehi kan oh alehdi adan sidohwa koaros me netiki sika de dipaker me mie arail tungoal license. Eri ni at kin alehdier master listo, a se kin uhd ale oh kadokedilahng at ohpis laud me patoh FSM. Eri iei ohpiso me kin wia random, de irail me kin pilada mehnia sidohwa nan ehuehu wehi kan me inspection pahn wiawihong rahn me inspection o pahn wiawi. Eri nan pahr me samwalahr kan se kin wia pak ehu nan pahr ehu. Eri pwehki dahme se kin wia, e sohte patoh ni saikinte saik eisin wiawihda. Eri se kin wia inspection wet ong sidohwa kan, oh sohte saik eisin se kin patohwanda nan pahr kei me samwalahr. Pwehn sansal pahr mahkpen eko se wiahla ehu saik eisin, wei ehu inspection, oh wehin Madolenihmw me pali tohto kapwaiada kosonned wet, ni sidohwa ehute me kauwehla kosonned. Kaidehn nan pwungen tohto sidohwan Madolenihmw pwon, ahpw sidohwa me FSM kadarohng kit sen wia inspection. Eri mwomwen at kin katamahpe wet, ni at kin wehwehiongehr sidohwa kan oh kadarohngehr FSM oh re pil kadarohng kit adan sidohwa kan, se kin doadoahngki seri sukuhl me pahnangin sounpar 18, oh iangahki polis kan. Se kin wiahda group weneu, oh ehu group kin pwukoahki ehu wehi. Ni ansou me se wia inspection nan pahr me nekehro, sansal me Madolenihmw sidohwa ehu. A pwehki nan pahr wet se kanekehla ehu, se wiahla ehu ni Mei 22 ahpwtehn. Eri result en dahme ahpwtehn wiawi me I pahn song en ehukihong kupwur akan. Sokehs, nan wehin Sokehs, sidohwa 21 me FSM patohwanohng kit pwe sen wia inspection ong loale. Nan sidohwa 21 o, sidohwa weneu me kapwaiada. Rahn me doadoahk wet wiawi, sidohwa weneu me sohte kauwehla kosonned. Ong nan wehin U, tohtohn sidohwa 34, sidohwa 15 me kapwaiada nan sidohwa 34. Ong nan wehin Kiti, sidohwa pil 34, me 15 me pil kapwaiada. Wehin Nett, sidohwa 21, nan sidohwa 21 o, sidohwa pahieu me kapwaiada, sohte kauwehla kosonned. Ong Madolenihmw, lapalahn wekidek. I patohwan wia kupwur ieu me pwihn en coalition wia wihk nekehr ko, oh ketiket en rahno lopwolopwkihda acting money kadahr pwehki doadoahk mwahu me pwarada rahno. me ahpwtehn nekida met, pahr me nekehro me dehr nin sidohwa ehu me kapwaiada. Me sahpwte wiahla ni 22-o, sidohwa koaros sakanakan. Ehute me mwahu. Pahr teio ehu mwahu, a pahr wet koaros. Oh, pahr teio koaros mwahu. Pahr teio koaros mwahu, kupwur mahk. Pahr teio koaros mwahu, ehute sakanakan. Pahr wet koaros sakanakan, ehute mwahu. Ong Kolonia, sidohwa 29, me isuh me mwahu nan sidohwa. Eri, wia kupwur me I patohng wihk me nekehro, mie report ieu sang polis kan me mie citation en kosonned wet wiawihda, oh dene e patopato ni pwon. E pahn print oh ahpw pahn kak lelohng kiht. Eri dahme se song en koasoanehdi de pilahnihda me ehu pahn wiawi ansou me citation o pahn mwahu. Pak ehu nan pahr ehu sainohn kin wiawi. A pwehki pahr wet, FSM wehwehki kiht me ma e pahn pil sohte mwahu, a se pahn wiahla en riau. Eri se pahn awih ansou me citation o pahn mwahu, pwe sen kak katama me pahn wiawihla mwurin met pwehn sen kak doadoahngki citation. En kak mie citation doadoahk. Pwe mwein sidohwa kan piladahr me se wiewia doadoahk wet nan pahr koaros, ahpw saik sidohwa ieu citation o wiawihong pwehki saik uhte citation. A e sansalehr me pahn mie citation, oh se pahn song en apwalihala ehu pwe sen kak doadoahngki citation o, oh ahpw pahn dierekda dehr wekidekla kan me mie. Eri wet tikitik me I kak wehwehki ketiket wet ansou kiset oh report ki me pid, ia, sainohn inspection. Kalahngan. Kalahngan komwi Mrs. Andrew, pil ni ansou wet lel kiset Madolenihmw. Ketiket en ketin mwahngih me ma mie iren keinemwe, amwail ketin kupwure pwe mie wasa kis nan sapwellimatail program me patohrohrla pwe mie ansou en kasaledahn kupwur akan me konehng en sansal. A pwehki program siluh, e pil saikinte patohwan nan arail tungoal ansou en kapehse ansou kiset I pahn patohwan mehlel ketiket oh pil lukehiong Mrs. Johnson ong nan tungoal ansou. Mwohn mehkoaros, I pahn patehng wahu oh kaping kan me tiahk mwohn, kaping, kupwur kalahngan en sounpatail Koht, ketin mweidehng ketidi wet oh program kan koaros me koasoandi en pweida lel ansou wet. I pahn pil patehng wahu kan, pahn, amwail ketin kupwure, pahn patehng wahu kan, wauneki, sohte patohwan, lamalam kan me konehng, I pahn, mwein me patohwan ansou kiset, Stephen, oh Sounpadahk. Sounpadahk. Oh. Ade wamwe, Sounpadahk. Ei. Oh koaros pwe nan apas kiti. Me I patohwan oh koaros me I sohte patohwan, amwail ketin kupwure. Pwehki ansou I pahn patohwan doulahng nan kasalsalda mwotomwot me pid REACH program. REACH, REACH. Wehwehki, me pid pato pahieu, limau, me wiahda Racial Ethnic Approaches to Community Health. Program wet based out of University of Hawaii, pato Hawaii, pil mie nan pahr wet, pil ehu program kapw, Ethernet Reach Two. Reach One, director pil sair, ni kapwan me pid proclamation en nan, me sang sapwellimatail, wei, atail tungoal mwohn sapwoko, sapwellimatail mwohn sapwoko. Wehwehki nan Mahs Soukise, kapen 14, ih ko me ketin tepida doadoahk kesempwal wet me nin limar, sainmar, black and white, in black and white. Doadoahk me pahn patohdi nan doaropwe, de ketidi nan doaropwe. Patohdi nan doaropwe me nin limar ketin saini. Mwurin mwo, program Reach One leldo nan 2018, uhdi pwehki funding de proposal me University of Hawaii kin ntingihda ong CDC pwehn sewese Hawaii pil patehng lepin sehd de kitail FSM pil kin iang nsenamwahu de kapatapatehng nan program pwukat. Eri doadoahk, I patohwanda doadoahk kesempwal pwuko pwehki e irehki doadoahngki tobacco within 100 feet nan tehnpas en me uwen doadoahk ko, doadoahngki feet 100 dohsang nahs de tehnpas kan me wehi en doadoahk. Eri nan 2018, wehin Uh, wehin Net, wehin Sokehs, pil ketin sapwellimankidahr proclamation nan black and white, nan doaropwe nin limar, mwohn sapwoko pil sainmar. Uhdi program wet leldo last month, nan sounpwong Samwalahro, wehwehki doadoahk lap siluh, pwe keieu ENRICH wiawidahr, a wiepen doadoahngki de koke doadoahk ko, mwein mwahngih sang ni, mwein tehnpas pwukat, nan doadoahk pen wehi pwukat, mwein nan pein tenek ni ma ia wasa kan konehng program koaros me doadoahngki, de kin kakehlaka sohte smoke, de doadoahngki tobacco, mwein kitail kakehlaka, kitail kin kak apwaliong doadoahk mwahu pwukat ong serien mwohn kan. Reach Two tepda nan 2020, kitail sohte iang tep nan September. Sounpar siluh. Eri Pohnpei iang pil pisa pwehn iang Reach Two. Reach Two pahn kakehlaka doadoahk me wiawiher nan Reach One, wehwehki physical activity oh environment assessment, oh mehkot me re kapatahieng clinical linkages. Wehwehki community clinical linkages. Wehwehki en sansalehng ih ko me anahne sawas, iang kan program de pali kan me sawas pwukat kak sewese ni arail pahn tuhwong toahkte kan nan wehi kan de re pahn pein pwarkihdo arail, pwarkihla ni public health de mwein Pohnpei kahpwal pwukat, a en available ong ih aramas ko koaros me ia wasa program en sawas pwukat patohwan nan. A ih met ni doadoahk siluh pwukat me pahn wiawi Reach Two, sorry, physical activity, tobacco, oh community. Mwein ih me kahrehda iang Rich iang patehng doadoahk en awahn rahnwet. Pwehki doadoahk me Rich pahn wiewia pahn pid, ia wasa kan me saikinte de kapw me pahn, mostly re pil decide ia wasa, e pahn nan ohpis kan me saikinte sainla MOU, pwe nan Richmond ohpis, I sohte kasalehda me duwehla oh mwomwohdiso kan re sain policy me, de koasoandi de kosonned, mwomwohdiso riau, laud, Catholic oh Pros, me sainla me nan building de ihmw koaros, de tehnpas sarawi iangahki wasa kan me limwah, me aramas de tohn mwomwohdiso me pokonpene ie, sohte pahn, e pahn smoke free within 100 feet. Oh local healthy food and access. Betel nut oh, betel nut iangahki tobacco, smoking and sohte wia during gathering de pokonpene aramas sang riemen. A ih met me Rich too pahn kilang physical activity, re pil koasoanehdi me ekis, I'm not very happy about. I sohte nohn perenki dahme soanpie sang Hawaii, pwehki re men ong PA, mwein anahne kopwungihla de wasa kan me kitail koaros pahn ehukipene me iei ren Pohnpei ala kopwurehla. Kitail re mwahuki in concentrate ong REACH 1, REACH 2, Pohnpei pahn concentrate ong wasahn alu, exercise en alu. I brought it to them me Pohnpei longest wasa me aramas mehn Pohnpei ren kin alialu, mwein wasahn alu, mwein I pahn kak koasoia me ni nan doadoahk me kin kohla access ong wasahn alu kau. Maybe I'm wrong. A nan wehi kan, wasa me re keieu alu reirei, kohla nan wia sapwasapw, oh program e kak mie katepe oh practical. Pali, the NCT program, Miss Abraham. Kaping wahu ong sounpei koaros, pahn iang attention, kaping kan de wahu kan me tiengla mwuhr, wauneki lapalap koaros me pet de patohwan message. I pahn pil pekihda ma I pahn kak doadoahk patohwan, pwe ahi doadoahk en pil kak sansal mwahu. Mie tehndoaropwe Stephanie wie papah, nan tehndoaropwe wet e kasalehda kahpwal en NCD status nan Pohnpei State, de ia iren kahpwal kan, kahpwal en NCD nan Pohnpei wet. Eri, e pil duduwehte kitail, NCDs are the leading cause of death and admission in Pohnpei State. NCD kan iei soumwahu me sohte dokpan, soumwahu suke, ntalaud, cancer, mwopw. Oh e pil wiewiahte me kin keieu kemkemehla tohtohn mehn Pohnpei rahnwet. Oh mie pil ehu hybrid survey de roporop me Pohnpei State pil wiahla nan 2019. E kasalehda me percent 23 en aramas laud en Pohnpei soumwahu suke, percent 23 pil ntalaud, Oh percent 51 toutoula, de toutou, arail toutou kapingwar, de mwuruhru. Arail toutou sohte kahrehda reirein kapingwar. Oh e kasalehda, e pil nan graph, first graph kasalehda me percent 23 wehwehki 4,366, de 4,366 aramas laud nan Pohnpei wet ahneki soumwahu suker. Oh pil ong nta laud pil aramas 4,000 samwa, 4,309. Pil mwuruhruhla de toutoula paliwar pil aramas 9,670, de 9,607. Nan wehin Kiti, pwehki kitail patehng lapalap kan nan wehin Kiti, ma kitail pahn tehk mwahu nan wehin Kiti, nan wehin Kiti kitail mihmi nan 785 ong me soumwahu suker, 775 ong nta laud, oh 1,739 ong toutoula de mwuruhruhla paliwar. Eri ma kitail pahn tehk dispensary ehute me mihmi nan Pohnpei State, ma kitail pahn tehk uwen me pil patopatohla de alialu sawas nan wone dispensary, nan 2020 me 28, a mwurin decentralization pwe met clinic en public health close down, aht clinic koaros wiawiher nan dispensary kan. Eri e kohsang me 28 kohda 42. Ong soumwahu nta laud, e kohsang me 20 kohda 37. Eri nan, just by looking at these graphs, de ma kitail pahn tehk mwahu neitail graph kan de kilel pwukat, kitail pahn kak kilangada gaps kan de soutar kan me mie nan Pohnpei State. Eri soahng kei pahn anahne pil kamwahula, de pahn kak mwahusang met. Recording oh reporting nan dispensary kan anahne, training anahne wiawihong ong dispensary kan, pwe irail en kak pein reportki uwen tohtohn aramas de soumwahu kan me re naineki, oh kak reportdohng public health, pwe kitail en kak kilang ia wasa anahn me kitail pahn anahne apwalih. Outreach, mwein e pil sansal me outreach program wiawi nan wehin Kiti oh wehin Madolenihmw, met e pil solahr wiawi pwehki kaukaunop COVID-19. Pahn program wet pahn pil sawas pwe service en public health kan koaros pil kin lel kousapw kan koaros nan ehu wehi. Oh pil kak iaden public health e kin pahn roson mwahu pil sohte kak apwalihada, kelehpw apwalihada kahpwal wet, ni me director pil patohwan de mahsanih. Eri pahn kakehlaka kasukuhl oh koasoandi kan me mieier me pil sika oh pwuh, pwuh, sohte, pil mieier kosonned en pwuh, sohte mweimwei netikihong pwuh ong minors de seri pahn angin sounpar 18. Eri pahn mwo pil pahn pil kesempwal. Oh ouraman kan me NCD program pil ahneki, tobacco advertising, met mihmi nan nait, nan dashboard. Tobacco advertising, mwo loophole kan de gaps kan me mi nan kosonned en sika de tipaka. Met, ma ehu company pahn sponsor ehu community event, re pahn kak advertise sika. Eri ih ehu met me ih at uraman se pahn kak kamwahwihala. Loose cigarette sale, dehr netiki pisin sika. Se kamehlele me uhdahn mwo pahn pil kak sawas. Oh pil ehu, no tobacco sale during World No Tobacco Day. Mwo pwehn kak sansal ong wehin Pohnpei pwon me pahn doadoahngki sika, sohte wia mehkot mwahu ieu. Ma kitail kak pil katohrehla rahnwet sohte netiki sika, uhdahn e pahn pil mwahu, mwahu sang met. Oh pil mie survey pil wiawi nan high school. E kasalehda me nan 2015 oh 2017, uwen tohtohn seri me smoke sika mihmi ni 21% nan pahr 2015, oh 2017 pil kohdahsang mwo kohda 30%. Pil nan, pil tungoal, ia, pil doadoahngki de kangpwuh pil doadoahngki sika, kohsang 21% kohda 27%. Eri data kat e wie lalaudla, e sohte tikitikla. Eri uhdahn utuht sang community pil uhdahn pil kesempwal. Pwe nan roporop pil kasalehdahr me pwehki, pwe doadoahk ieu en pil kak pweida mwahu, 70% kin kohsang nan community, a 30% kin kohsang Department of Health. Eri uhdahn 70% wet, se sohte pahn kak, doadoahk pahn sohte kak pweida ma sohte itar utuht. Eri, ih uwen me I kak pil, ih uwen tikitik me I kak kasalehda rahnwet, kalahngan. Kalahngan komwi Mister Kim. I patohwan kamehlele me kupwur akan ketin ngeralahr, I pahn pil patohwan pekipeki ketin sapwellimen kupwur ehu. Oh ketlahng pil ketin sapahrih nan sapwellimatail agenda. Nin duwen atail pahn ketin karongepenehr last en kapehse me pahn sansal sang program de pali en cancer. Oh I pahn pil patohwan weliandi ketidi rahnwet, oh pil lukehiong Mrs. Gabriel. Kalahngan komwi Teiu, wahu kapatapat, nan koasoandi sang wahu en doke irail kan koaros nan mwahnakapw. I en kak doula oh kapehse cancer program nan Pohnpei, Pohnpei pwatki Pohnpei Comprehensive Cancer Control Program. E patopato pahn roson mwahu oh iei mwoahiet me papah wehi Pohnpei oh wia coordinator. Program wet, e staff kiht Major Yaman, iei coordinator oh e iohte, teinakapw me kin pwukoahki palien doadoahk. Nan program wet, e dahme target de objective de pwukoa doadoahk, iei pwukoahn kapehse dahkot soumwahu cancer, soahng kan koaros me kin oalohda de kamangaiada soumwahu cancer en kak lelohng aramas emen, kawehwe oh kapehsehiong wehin Pohnpei unsek duwen soumwahu wet, oh pil ehu pwukoa me se pil tungoalenki program wet kin doadoahk ong palien doken silasil me pidada doken silasil ong soumwahu cancer, HPV. Program wet kin, doken silasil wet kin patohiong irail serepein pwukoa kan pwehn kak ire de ekis katikala soumwahu cancer en poahsoan ong lih akan, pwehki Pohnpei rahnwet cancer en poahsoan a wia nempe ehu, nempe ehu en kemkemehla lih akan en Pohnpei. Program wet pil kin doadoahk ong palien wasahn mihmi, ong me pidada collaborate ong palien screen, kasawih nan dowas de nan awa aramas, me pid cancer. Program wet pil kin doadoahk ong NCD, ieiang de keikeian NCD pwehki cancer a pil wia NCD de soumwahu me sohte kin doh. Ahpw sang ni dahme aramas emen ahnla de pein kamangaiong en kak ahnla oh kahrehda soumwahu cancer. De soangen factor teikan me rasehng smoking me rahnwet teikan, soangen kawauwih rahn sohte doadoahk me pahker. Program wet pil kin doadoahk ong pali tohto en kak wia pwukoahn kaweid de kaskuhl. Eri ketidi wet en rahnwet en kak mwahngih me ansou ieu me wasa kis de pwihn aramas ieu anahne de kaweid me pidada soumwahu cancer, a tungoal nempehn delepwohn 320-6101. Kapwuhsang en kak wiawihdo pwe sen kak kadoropwe oh kak kalelehki kaun akan, sang kak kak mwohla doadoahkla. Eri maing ko, dahme doaropwe me patoh pahn kupwur akan, iei top 10 adult cancer de cancer me diarek nan irail aramas laud akan en Pohnpei. Eri nan top 10 cancer en Pohnpei me mie dahme sansal, cancer en poahsoan me wia nempe ehu ong lih. Nempe riau iei tobacco related oral cavity de cancer en nan awa sang ni doadoahngki sika. Nempe siluh iei cancer en dihdi, pahieu lungs de ngolngol, kohdi limau iei liver de oak, uterus de cancer en wasa me serio kin keirda, colon de rectum, cancer en wasahn kain en mwomwo, cancer en nan kupwur akan de nan kapehd, prostate cancer me dohng ohl, oh nasopharynx de cancer en ni tepwuwere kohdi nan wasahn kain. Eri iei cancer pwukat me kadiarekdahr sang nan data me sansal sang nan 2007 lel 2018. Data me pid cancer kin anahne take time de kin wen ansou reirei oh re kin anahne kasakasawih pwuhk kan de record kan pwe ren kak kasawihada ma iei soumwahu me aramas mwahl mwahlki oh me patoh nan. Oh nan dahme sansal nan dahme I kasalehda nan top 10 cancer me diarek nan Pohnpei, percent 71 en cancer en aramas me laud kan e related ong doadoahngki sika. A smoke de tungoal kapatahiong. Percent 33 en cancer pwukat e relate ong de sang ni mworoworoula de toutoulahn paliwar ehu. De tohtohto wen me konehng paliwar ehu en toutou. Percent 35 en cancer pwukat e sansal, cancer pwukat kak apwalala pwehki mie mehn koasou me mie sahpwet. Karasepe keieu, cancer en poahsoan. Program en MCH kin wia koasou en poahsoan ong irail ihliseian kan. Oh dahme koasoandi oh inenen dahme mie de koasoandi me lih emen ni ah mahkier sounpar 71, e konehng en kin ale koasou en poahsoan sang ansou pwukat. A dahme sansal Pohnpei rahnwet, e me apwal lih emen en kak katohdo, kak sohte wen sang program. Eri koasou wet en kak pil sawas, sawas program iang kawehwe me cancer en poahsoan inenen reklahr oh koasou ong cancer wet e mie oh e sohte kohkoh. Ihte wiepen cancer wet en kak diarekda ma koasou kan wiawi. Pil ehu koasou me pil pidada ong cancer me pil pidada dihdi, cancer en dihdi. Nan Pohnpei mie ohl me pil diarekehr nan cancer en dihdi. Data kan kasalehda. Eri cancer en dihdi, koasou wet en kak mwahngih me e sohte dokodokehte ong irail lih akan. Eri kaweid pahn wiepen kasawih dihdi, program en kak sawaski. Eri pwihn ieu me kupwurki, a tungoal delepwohn I patohwanda. Pil ehu koasou me pidada cancer en nan dowen wasahn mwomwo de kainen. Cancer wet e pil tepdahr rokrokla rehtail Pohnpei. Eri koasou pahn cancer pwukat kak wiawi mwohni. Eri program pil kak sawaski wiepen kaweid de kasukuhl me pidada wiepen ei pahn kak pwonda de kilel kan me I konehng tuhkihong toahkte pwe en kak kasawih. Toahkte en kak kasawih. Dahme council pwukat koaros anahne en kak poahsoanda sang ale koasoi, en kak pein poahsoanehdi en kak pein ale koasoi. Pwe ihte wiepen soumwahu wet a kak diarada koasoi en kak wiawi. Oh kaimwisekala, percent 11 en council kan me dierek dehr nan Pohnpei rahn pwukat, percent 11 e kak apwalda nin tapio. A pwehki kitail Pohnpei atail ahnlahr, ansou me I pahn medek, ihte ansou me I pahn pwarada imwen. Eri percent 11 en nanpwungen council kan me dierekehr, e kak apwalda de dierekte ansou me e kak apwalda ong kitail Pohnpei. A rahn pwukat dahme sansal, percent en council kan koaros me dierekehr, e dierek ni ansou me pwand e daulialahr uwen kak me Pohnpei State kak apwalih. Ih me kin oalohda poakoadoarlahn soumwahu kan maslikin. Eri ketiket en pil kak iang kangoangehki Pohnpei ieu en kak kupwur marahrahda oh iang ale koasoi ong me pil soumwahu kan. Kalahngan. Kalahngan, Mrs. Gabriel, de palien council, dahme patohwan weliandi ketiket oh wiahki sapwellimarail kaping ong mehlel pali kan pwehn kasalehda kan me sansalehr, me ketiket konehng en mwahngih me patohwan kamehlele. Oh ketiket en kupwure pwehki ansou kiset kitail ketier koarusie sapwellimatail wie kupwur mwotomwot de mahmahsen. Oh ansou kiset me kitail pahn ketin sapahl nan sapwellimatail program, ansou kiset e langadahr ong kupwure ko, nan mie kupwuren keinemwe, kalelapak, me konehng en sansal, de kitail en ketin ehukipene. A iet irail semen kan pwehki atail ketin iaseni oh irail kin patohier, ansou mwahu kiset langadahr oh kupwur en kak sansal. Eri ma mie kupwuren keinemwe de kalelapak, ansou mwahu. Ong kasalehda kan me sansal sang program kan pali. Ei tungoal kaping oh wahu, ei tungoal wahu, kapingki sapwellimatail ehu konehng pwe I kamehlele wia ire en kapehse Iowa. I men peki me mwurin met a kitail pahn patpene de patopene, kitail kin ehute presentation a peidek mwuri wet. Soangen kapwukurot me I pahn tungoal ong ie, a pwalong ie tamataman tail a peidek, kahrehda ih me kahrehda I wiahki kasalehda ong kitail. I kin apwalong ie, I kin pahn ohl en mie a peidek. Program dahme kasalehda koaros kaselel. I sohte kamehlele me mie mehkot street a, you know, I manokehla dahme I pahn konehng doadoahk nan program ko, ieu, keriau, kesempwal. Mwo e tohtohn ngehi. Ei tungoal pekipek, kaidehn peidek. Iren sawas. Kalahngan. Ei, kalahngan Program Director. Mwurin met I pahn patohwan wiawi. Oh ketiket en ketin kupwurehla. Pwehki sakoaia, eri patohwan kamehlele ma sohte. Ei. Komwi ahpw kin ketiket. Kalahngan. Director, palien soumwahu. Nan sapwellime kan patohwan, nan soumwahu pwukoa mie. Ni rahnwet. Mehlel me tohtohla kasansalehda kan ni duwen ong kasalehda. Kan pekihda pwehki e reirei, ansou mie ie, ni duwen wahu en katail. Ih dahme I patohwan, Karanto, sang nan peinakapw me patohwan, kapilsale, kansel. Patohwan kamehlele me, imwilahn dahme, kasalehda keieu, koronapin atail patohwan rahnwet, me koasoankier tungoal ansou government. Nan tungoal kasalehda, patohwan me kepwelpen cancer e kin tungoalenki ansou werei pwehn kak reperada. Men tungoalenki kaweid ong ansou me sansaldahsang. Ma e kin dierekda kapihsalehd ni ansou cancer ni ansou mwadang, kitail kin kak apwalihla Pohnpeite, pwe kupwur en pahn doula. Ni e sohte konehng, wia soangen patohwan iang patohwan nan pwihn kan, pwihn wet me nan kupwur, ma kupwur pwihn kak nan pwihn patohwan. Ihme kahrehiong nan ehuehu ansou kan, I diarada soangen kamalada ko, oh me tohto, mehlel kahpwal, patohla liki, oh I tungoalenki kamalada ko, nan ansou e pahn dierekda, e kin pwandoi mengei kitail en apwalih, oh kitail kak apwalih. Kalahngan, iang katapan, kasama. Dahme I patohwankihda ansou wet, rokrokon, iei data me I patohwan. Nempe kan me patohwan patohwan. Pwehki e sang 2007, lel 2009. Ihme I patohwan me ansou rere re kin kaparapahki record kan. A me pidada soumwahu cancer, soumwahu cancer kin dake. Ni ansou me pahn koasoia pahn wiawi, kitail kak kilangada mwadang. A dahme kahpwalo, aramas mwahu kak patohdo ale koasoia. Ansou me patohdo e mie nan stage me pwand. Koasoia, aramas emen patohdo imwen wia ale koasoia oh kadierekda me cancer me ahneki, mie ni dake ieu me imwen wia solahr kak apwalih. Me pidada aramas mwahu, dahme kitail en kak kangoangehki tohn wehin Pohnpei en kak nantihong pwarek de ale koasoia me pid cancer en mwadang, kaidehn en awih oh lao mie medek, a ia pwarek. Kan kapwurehla me pidada physical exam. E konehng aramas emen en kak ale koasoia kak ehu nan pahr, en kak kilikilang ia iren paliwar. A Pohnpei, irail kitail apwalihla, ansou me I kin medek, ihte ansou me I soumwahu. A kitail kak diarada mwadang, pwehn kak kilokolda. Karasepe cancer en poahsoan. Mie dipwisou, en rapahkihda. A ih wasa apwal de kahpwal mie, aramas de liemen en patohdo, patohwan. I pahn iang sawas. Kalahngan, I pahn wahu. Dahme Stephanie patohwanda, patohwanda me uhdahn kak, ma pahn dierek mwadang, a ke open. A ma dierek pwanda, e kak sohte open. Ehu, a ma dierek mwadang, karasepe ong cancer en poahsoan, ehu pali me I pil patohwan doadoahk loale nan arail imwen sampah, I sohte kin pahn me I patohwan doadoahk mwo. Koasoia kin wiawi wihk koaros. Ahpw I pahn laud en ansou ih me sohte me kin patohdo lao irail kapwaiada dahme. A ekei, pwehki a wia wasa kapwalpwal ieu ni paliwar en lih, ke sohte pil kin men patohwan kasalehda. Eri me pil kahrehda kapwanda, tiahk pil kahrehda pwandalahn arail apwalih arail tungoal kapwaiada. Ahpw uhdahn lih emen anahne wia koasoan poahsoan pak ehu nan pahr ehu. Pwe a ma en kak dierekda mwadang, pwe ni ansou me dierekda mwadang, apwal kak wiawi Pohnpei. Me tohto me apwal, a mie me pil kak poakohng laliki oh pil apwal. Me tohto me pil mwahulahr arail tungoal soumwahu en poahsoan, cancer en poahsoan pwe mwadang en dierek. A ong soangen cancer teikan, koasoia pak ehu nan pahr ehu pil anahne wia. Pwe kitail, kamehlele me ih duwen kitail mehn Pohnpei, kitail sohte kin papahki sawas lao mie weirek de padok. A sansal me mouroro de toutoulahn paliwar wia ehu ire me kahrehda aramas de kahlap kan ahpw kohiong cancer. Kahrehda mehmen sapwellimen pwuhk tungoalenki paliwar me toutou sang uwen me koasoandiong paliwaro. Pwehki ngehn wai kan songadahr me piht 5 inch 2, ia uwen toutou me re pahn tungoalenki. Eri ni ansou me kahlap ieu tungoalenki soangen irair duwehte met, anahne patohdo pak ehu nan pahr ehu pwehn tungoalenkihdi koasoandi, pwehn dierekda soangen ma sohte cancer. Dahme I patohwan, iang patohwan, ngehi me pil iang patohwan tapiada program en cancer wereila, me kahrehda lel rahnwet. Saman kan kadeirada me paliwar, koaros kahlap koaros mie me cancer nan paliwar irail, ahpw irail ieu me sohte pahn wiahda soumwahu. Kitail koaros mwahngih pahn pwuralahng nan Pwuhk Sarawi. Kauno koasoanehdi me uhdahn kitail koaros pahn sipala. Kahrehda sohte lipilipil uhdahn mehmen me duwehte tungoal roson mwahu, a cancer o pwoardala. Ekei kohiong, ekei, ia me tungoal pwuhier sampah mwein 20, saikinte kisin kapwaiada me se tungoal en kihdi sang. A mehkei me alehdahte tungoal en kihdi pwe ara paliwar arail ko sohte kak ong doare mwohn cancer o en pwoardala. A ihs me ese me ih emen me pahn kak tungoal pwuho ih, sohte kapwaiada lel ih. Sohte. E wia kilelen peidek. Ihte me keieu kesempwal pehr pwe komw de kohiong alehdi. Pwe ni ansou me lel paliwaro, cancer en nan dewesei aramas, ihte ehu wasa me mwadang en mehla, mwadang en lel. Sohte kin worry. Alehdihte. Pwe mwein ah karanih mwahliel a me pil kahre. Ahi me mie lap men patohwan sakarkihda me pahn, ih me konehng me koasoi, physical exam en wiawi, mendahte ma komw roson. A sapwellimanki ehu ansou komw iang patohwan mwohni de komw iang, patohwan de men mwohni private ka, oh wia koasoi paliwar. Mie sohte kapwaiada de lum. A pahn kak kilelehki line en. Iet wasa me kahlap pwoat, koatkot, iet koatkot. A pwoat mwurin pahr en wia, oh, e kis kaidahsang. Karasepe, kapwaiada en soumwahu en suke. Pil mie line. Ma komw pahn lel ni line o, mie wia pahn kapwurehsang, mie wia sohte pahn doadoahk pwuhn. A ni ansou me komw lel ni line o, komw sipalahr palio, sohte soahng me wia keieu kak wiawi pwehn kapwurehsang komw. Dahme pahn kak wiawi, komw pahn kak apwal. Oh mour en sampah 80. Ahpw me wai the threshold. Ni ansou me patohwan lel ni threshold o, daulih a solahr kak kamwahu. A ni ansou me patohwan pahn sang threshold o, a kak. A ehu men kamwahuiala, mwomwohdiso, ala soumwahu en suke rehn aramas, exercise. Scientist kan ropadahr me ih men kamwahuiala ni ansou me komw saikinte sipalla pohn line en soumwahu en suke, exercise. Eri ih ehu kahpwal me kitail sapwellimaniki me exercise pwehki sapwellimatail tiahk, sapwellimatail ieias keilahn aio, exercise wia tepsangte ni menseng oh lel ni soutik ni atail pahn kau. Ni atail sohte kupwukupwure me kitail exercise, io. Patohda de kapitala nan walo, pwurehdi ko, wiahier exercise. Patohwan seliela nan sehdan, pwoakumwomw de wia exercise. Daur ni, karasepe mwahnakapw nan souwet, malaulau me kin patohda nan ni. Malaulau doula. Patohda a mahs, apwal pwe ihte sin tungoal me pihl kin suke, me iou. Nan ni eri mwahnakapw kan kin, nan ni kereniong rahn koaros pwe re men tungoale pilen uh. Wekila sapwellimatail ieias, ma I men tungoale uh, patohwan ni market en, paina. Ahpw pwukat koaros kitail anahne kupwukupwure, ih me kahrehda soumwahu pwukat pil kapwilahng. Kalahngan, ni oaralap. Kalahngan. Eri pwehki se pil ketiket nan ansou mwahu me mie tohto. De ma solahr, ahi patohwan kamehlele sang mahsen en kaweid en mwurin rahnwet. Se pil kasaledahte me sang program kan de pali kan nan pelien pahn mwahu. I patohwan kamehlele me kak en pil kaidehn de pil pein wasa kan de kupwur akan me anahne de konehng kitail ketiket wet en pil mwahngih me pidada rahnwet. Eri pwehki atail ketiket tohn sapwellimatail program, a kumwail ketin kupwure, ketin kesempwal en ansou kiset. I en kak patohwan pahda mehlel tuhwong, oh I patohwan de pelien Tobacco Coalition, ni ansou wet patohwan pahda ma konehng director en palien pahn roson mwahu, komw kupwure. De ma mie kupwuromwi, a komw neken. I en kak patohwan iang kitail oh kalahngan director, pwehki I en kak patohwan nan Kupwurmahk. Mwein kitail pahn kokohmelidiong kupwuratail, kokohn rahnwet, ansou, konehng kitail en kak kohn. Keieu I men patohwan sakarkihda ire kan me sansalehr soutar akan, I pahn patohwan weliandi mehlel irail kan me apwapwalih doadoahk en rahnwet. I men patohwan wia mwein sakaradahn kaping, pwehki kumwail kan ketikihdi kupwuramwail oh iang kan. I patohwan kamehlele me irail kan koaros me se patohwan luke, kupwurarail iang patohwan sapwellimatail pein kan. Irail kan ket nan ansou ieu me pil kesempwal pwehki imwin pahr en sukuhl nan wihk, eri aramas patohla de kepila wasahn sukuhl kan, irail en kak iang patohwan kasapwilkan men. Oh se pil patohwan kamehlele me soangen patohwan tohto me alehda sapwellimatail ketiket en rahnwet, irail kan me luke, irail pil mwein sapwellimanki patohwan kei alehda. Eri I men iang patohwan patohwan luhk oh sahpw, oh irail kan me apwalih doadoahk en rahnwet, patohwanki, I kamehlele me wasa tohto me sohte itar. Kaunopada kan me konehng en mie pahn kupwuramwail, sohte itar. Wiepen aht koaluhsiki kupwur akan ong ketiket en rahnwet, se pil men patohwan pekimahkki pwehki sohte kaunopada mwahu wiawi iang lapalapen pil pweipwidi kan pwehki kahrepe me kitail ketiket en rahnwet. A iet me I men patohwan peki oh pil iang sakar pwihki oh pil pwihki pahn kupwuren kitail kan me ketiket en rahnwet. Ire me I patohwan kasalehda ni atail kawiada doadoahk en nan sapwellime rahnwet, e pid kupwure ieu me souleng sapwellime aio koasoanehdi, alehda soumas tohto nan wehin Fiji oh pil Pohnpei iang idawehn. Ih me pil kahluwahda kahlap en Pohnpei ko, arail pil kupwurehda ren pil kak iang ketikihdiong kupwurarail nan doaropwe, pwehn pil kak pahn sansal. E pil sansal nan mwomwohdiso kan, oh iet ren mwahngih roh me iang wehwehkiong sapwellimatail weliepe kan nan legislature, kamanahla kosonned ieu me inapwihki aramas en tungoal sika. Oh tungoal sika wasa kan me kapokon pahn iang. Eri me I men patohwan peki oh pil pwihki pahn kupwuratail rahnwet, nan sapwellimatail oaralap, me patohwan commit sukuhl. Wai, Pohnpei, dahme patohwan mahsanih, inou tengeteng en kak pwilikihdi, liksang doadoahk sika de kak. Eri, ong kitail kan me sohte kin iang tungoal doadoahngki pahker, a I kamehlele me kitail koaros me ketiket nan tehnpas wet, mie emen, samatail, inatail, sapwellimatail peneinei, me pil iang kapisalehkihda, de pil ketiket nan apwalipen ar songosong en kak pwiliki. Eri kitail en kak kupwukupwuriong ire wet ma kitail sohte pahn kak pein pwilikihdi pwe kitail sohte pil doadoahngki. A kitail en sewese ni sapwellimatail peneinei kan, kompoakepahtail kan, me iang pwilikihdi, a kitail en sewese pwe en kak. Nin duwehte soangen mwomwen kapisalehd teikan me sansalehr sang irail ko me sakarkihda. I kapingki dahme Ron mahsanih me doadoahk wet, addiction, e karasaiong me se pwehki mwomwen soulahn aramas akan. Eri kitail kan me sapwellimaniki luwet en lidu wihk kan, luwet me kitail lidu wihk sin tungoal, de sin sang kan, luwet me kitail tungoalenki ong ni wiepen tungoal soahng, de pil tungoal sika, I mean, suke. Eri soangen kahpwal kan koaros me kitail ketiket rahnwet me pid sika. A kitail koaros mwahngih me luwet tohto ehuehu kupwur tungoalenki de sapwellimaniki. A kitail en pil kak nantihong wad kan koaros en pil piksang mwekid. Kumwail mihmi oaralap me I men patohwan sakarkihda weliankihdi irail ko me apwahpwal, oh pil peki sapwellimamwail sawas ong kaweid. Pwe nin duwen peinaka ko ah sakarkihda, persenti 70 en doadoahk pahn anahne patohsang nan kousapw. A persenti 30 ohpis pahn sawas. Eri amwail ih persenti 70 ko me kitail ketiket rahnwet, kitail en kak ehupene ia wiepen atail pahn iang patehng irail ko me sawasawas, kalaudehla sapwellimatail sawas ong doadoahk. Eri kumwail mihmi oaralap me I men patohwan weliandi irail ko sakar. Kupwurmahk ah I men wereilahng kupwuramwail kan kohsangla, ahpw kalahngan en kupwuramwail pwehki sapwellimamwail utuht ong doadoahk. Kalahngan. Kalahngan. Eri nin duwen ei patpatohwan kapwan, e pil kupwurehla ketiket wet. I song I en kak patohwan pahda mehlel luhk, patohwan tawihki pelien Tobacco Coalition me patohwan kaweid pen director en palien kan pahn roson mwahu pwe I en kak patohwan weliandi pil kihdo ko program ko. Ih me patohsang pelien roson mwahu Pohnpei State, FSM National Government, pwe I en kak patohwan mehlel wia tungoal sekeren patohwan pahn kohdo de mehlel nahnapas ketido kesempwal kan. Mwein mwahngih nin duwen aht patohwan papah kupwur rahnwet, I kamehlele me se patohwan tungoalenki deng, ahpw pwehki ei mahn duwen kitail aramas de mehn Pohnpei, a se patohwan wia uwen aht kak pwoson pah kupwur ko me se patohwan eimahda oh pil pwehdo pwe kitail en kak ketin kupwurehupene nin duwen atail kauwadahr. A konehng I kak patohwan kaudok en ketemen en kawaupen rahn ehu patohrohrla rong sampah unsek. Eri patohwan peki mehlel patohwan nin duwen aht patohwan mwekid, a mie wasa sapairail nin duwen nan duwen kasalehdahr, I patohwan peki nahnapas ketido kesempwal soumas akan, pelien kan, kumwail en ketin kupwurehla pwehki aht patohwan sakoahiek a se patohwan men pahn. Ni soangen mwomwohte I en pil kak patohwan mehlel weliandi pil kihdo kohdo pil wia tungoal sekeren kaping pwehki ketidohn sapwellimamwail ketido, a I men ketikihong saramwahu de mehlel mwohn sapwellimatail kaudok en ketemen pen rahn en tipaker me sansal rahn. A mwein ni oaralap oh nin duwen atail pahn ketin sapahl peseng, a konehng mehlel kitail en pil ketin kauwada sapwellimatail kupwuren loulou. Oh ma konehng I pahn patohwan pekihda wahnpoaron ringlen, a komw kak pahn. Washington. Washington, kupwurmahk. Kalahngan en program, nan advice speaker, kitail koaros. Kitail en pwurehng nan loulou, I pahn mwurin kitail sakarada sehse. Tungoal sakaradahn kapinga pahn mwurin Samat, kalahngan. Pwe sohte kairairen mour. Soahng kan koaros me I ketin koasoiong. Ih kan rahnwet, I iang kawauwih sapwellimarail koasoandi, rein I ketin koasoiong. Se tungoal en kaping, pwehki kaweid kan koaros me pein irail ketin kaweid, irail kan, irail pwukan sang nan ohpis kan. Me patohwan sakarada rahnwet, ih soangen kaweid kan koaros. Se peki sapwellimomwi sarawi en ketin iang, en ketin kapaiada manaman kiht rahnwet, ni at pil pahn patohwan sang wasa kiset, kapehsang. Se peki sapwellimomwi sarawi en ketin kohla manaman kiht, e lao wasahn kousoan. Sile kiht pwunal wasa kan koaros, a manaman kiht pahn patohwan ia mehn sarawi en ketin iang. Soahng kan koaros me kitail rahnwet, Maing Samat Koht, sohte kalahngan, se kaping, se pil peki mehn sarawi en ketin sewese manaman kiht nan doadoahk kan koaros me pahn wehi, en sapwellimomwi koasoandi kan koaros. Se pil peki pein irail en ketin iang kiht nan sapwellimomwi loulou, pein irail ketin mahsanihong kiht me mahsanih, Samat, Kalahngan en deacon. Kalahngan en koaros. Kalahngan. Ola, deacon pahn patohwanda signing of. Okei, padahk iang, padahk tohkasale.